अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorár bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 23 tarík Dhisembor 2024, aijjar hóbor óilde Rohingya ókkol Arkanot zulumoré bordac gorí nofari oinno mikká dár goidde héçe militarir átot marer dóra hadde híinodda Mog bagir loi Bangladec loi miliyóre ham goríbar rasta nái buli hoi Bangladecor Foreign Minister or torfóttun hoiyé dé híinodda. Ar ziín niki Rohingya ókkolor hálot duniya thíyammare soler, iínor babote hoiyúm. Ar Mog bagiye dui lomboror jenosaid goijjé dé híba mare furafur saport gore buli hoi NUG torfóttun kúci zahir goijjé dé iínor babote yó hoiyúm buli acá gorír. Arkanor mare becá-becí thoón ókkol Mog bagiye kobza goijjé buli hoileyó, ziín niki military council asé, itará Mogoré de félaiyé dé héndilla zaga híinor mare, ziín niki hom abadi mikkámar Rohingya asé dé ítarar uore Mogor torfóttun ettorfiya zulum gorónor zoriya Rohingya ókkol Arkanor mare tákite muckil ói zargói dé yíanolla nizottún ze kessú asé hé kessú besiyóre endilla oinno decór mare Mogoré thiañ di zaibóilla kucíc gorédde éçe rastar mare ziín military council asé, itarar torfóttun dóri felédde, yíanor yó hóbor faa giyé. Cúde bana goto 2 macor bútore endilla cúana rastattún aste aste Mog bagiye saikel loi zade endilla Rohingya 70 zon foijjonto military councilor átor mare Irrawaddy Daing hoóde yíanor mare toitta bongora asé buli hoiyóre yó hoiyé. Goto Novemboror 1 taríkottú lotiyóre añs gorí ziín niki cúanar rastattún ar fanir rastattún endilla Irrawaddy Daingor mare goillé dé beçain 33 zon, maiyafuain 29 zon, gurafuain no zon, kulahale taráre 70 zon foijjonto dóijje buli hoiyé. Ar ziín niki Rohingya koum ókkol asé, ítararé Yenguttún endilla Malaysia, Thailand, Indonesia ikká zaibolla kucíc gorédde niyoliyóre zadde. Héçe ziín military council asé, itarar fulic ókkole dóri felaiyé buli hoiyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol Arkanottú giyé, ítararé rastar haddán fotor mare endilla kismot gom nái, ar tarár uore zulum ottasari ókkol, hána fina muckilati hálot guzorer, ar taráre Moge kalla buli hoi, Bangali buli hoi, zulum ottasari gorédde yíanolla endilla musibotottún basiyóre oinno mikká zaibóilla kucíc gorédde endilla rasta hañsar mare dóra forer buli hoiyóre yó hoór, tarár monzil moksódor mare yó foóñsi nofaré, addan fotor mare zulum hár, ar tará nitti ehón gáñthir mare bongora asé. Yar age ziín niki military council e dóitto ítararé fúañti fúañti zibá niki Laoka e upodde asé, íba mutabek taráre 2 bosór, 3 bosór endilla ziyól maitto, ziín gura fuain 18 bosóror nise asé, ítararé gura fuaindór ziín niki yotimhána asé, iínor mare ítararé hefazot gorédde endilla zaga ókkolor mare foóñsai dito. Kintu ehón ítararé honó uggúa kanun loiyóre sáza yó no de, kintu taráre fulicor gáñthir mare toitta bongori aijjé, ar fuain cúain ziín asé iínoré yó fúañti raikké buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar 60-70 zon Rohingya híinoré Háinji ziyán niki dhiya asé, yíanottún Tabong, Ayogom, baade Yejik, Cengking, ziín niki asé, iínottún dóijje buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Eha Arkanor mare hás gorí Bangladecor dá Bormar border zedún niki zaga ókkol asé, iínoré military council oré hótom gorí Mog bagiye furafur kobza goijjé dé híanolla Mog bagi hóde ba powerful óileyo kanuni hókumot no de híanolla buliyóre añárar torfottún tarár loiyóre taalukat gorí nofariyum. Eén hoiyóre zibá niki Bangladecór foreign secretary ar foreign minister officeolla mocora doiya Muhammad Touhid Hussain hoóde ibár torfottún zibá niki Thailandor mazé Bormar babote uggúa mocora dhákor dec ókkolor dormiyanit óiye ibár mazé hoiyé dé yíanoreyó zana giyé. Ar Thailandor Bangkokor mazé Bormar babote alok mocora uggúa goijjé dé éçe ekkada ceñçí diyé dé héçe hoiyé dé yíanoreyó zana giyé. Ar Rohingyar mamala zetodin foijjonto hál nogoré hétodin foijjonto regional dec ókkolor dormiyanit mazé cánti foida goríbar rasta nái buli hoiyóre hoiyé. Ar boiçók híbar mazé Bangladec, Borma, India, China, Lao ar endilla oinno decór kessú representative ókkol házir óiyoré Bormar future babote mocora ókkol goijjé dé yíanoreyó zana giyé. Ar ziín niki border asé, border híinoré tuáñra aijjó kobza goríbar rasta nái, kiyólla hoilé tuáñrar átot nái, ehón Mog bagir átot giyé goi, eén hoiyóre aññí hoiyí, eén hoi zibá niki Bangladecór foreign minister asé, ibár torfottún hoiyé. Ar Mog bagi ziín asé, ítara hókumot no de yíanolla buliyóre tará kobza goilleyó tará loi añára taalukat gorí nofariyum. Eén hoiyóre Muhammad Touhid Hussainor torfottún media ókkolore endilla mocora goijjé dé híinor babote cúndor goríyoré media ókkolor muúntu hoiyé dé yíanoreyó zana giyé. Ar Rohingyar mamala hás goríyoré cántir saáte hál goríbolla buliyóre military counciloré borabor goríyoré saf dibolla duniyar torfottúno kucíc goró. Ar fúañti fúañti zaga iínor mazé border security, baade tablet besa kina sur gorí gola, baade átiyar ókkol sur gorí gola de niyala, baade manúic ókkol niyala gola goré dé iínor babote de ar Bormar muúmor future babote hás goríyoré añárar dormiyanit mazé mocora ókkol óiye buli hoi Touhid Hussainor torfottún hoiyé. Ar hár ekzon Bormar mazé endilla beggíline Bormare support goré ar federal foisé buañcce ke ubodde mutabek decítta ókkole basé dóito gilé yíanor mazé honó decé théng golai nodibó, kintu Bormare beggíline support goré. Añárar faisala yían Borma hoóde yían tibit agéban. Ar zibá niki Thailandor foreign minister asé, ibár torfottún usón goríyoré mocora íbaré házir goijjé. Ar mocora híbar mazé Bormar dui lombor wenjicco zibá niki asé híba de foreign minister Than Swe hoóde ítara dunúzon házir óiye. Baade zibá niki Lao decór foreign minister asé híba, Indiar foreign minister, baade Cinar dui lombor foreign minister Ma Zhaoxuan hoóde íbayó házir óiye dé yíanoreyó zana giyé. Arekbar goto hailla ziyán niki Bangladecór Dhaka asé, yíanor mazé ziín niki Bangladecór doriyar hañsar mazé asé dé dec híinor dormiyanit mazé ziín dec ókkol asé, ítarar foreign minister ókkol ar kessú gorba ókkolor dormiyanit mazé Bangladecór hókumot loiyóre alok goríyoré mocora óiye. Ar mocora híbar mazé Bangladecór ziyán niki doriya asé, yíanottún ziín niki dec ókkolor códori ókkol goré, iínor faida nuksan ar sirigiyé dé iínoré zurai dibolla endilla gón zindiyóre ar security mozbutir sáte rakí Rohingya ókkoloré izzotor sáte hefazotor sáte wafes fargarai dibar babote alok goríyoré mocora goijjé zibá niki Bangladecór BISS asé yíanor mazé. Ar Bormar de ziín niki dhákor dec ókkol powerful dec ókkol asé de, hítara hás goríyoré yiánor mazé cánti foida goronnán beca beci zoruri. Kiyólla hoilé Bay of Bengal ziyán niki asé, yiánor mazé endilla kuduroti hísafe sar de óite gile yiánor mazé beca beci faida ókkol ar beca beci códori ókkol ar ziín niki jaáñsor códori ókkol asé, endilla dhoilla bodhoilla códori zar zar interest loi tete, yáni geopolitical, siyasi political ziín niki asé, iín mutabek beci zoruri yián ekkán zaga buli hoiyóre hoiyé. Ar e zaga yiánoré hás goríyoré endilla cántir sáte, fozzat no saiyóre cántir sáte rakíbolla, ar síra no saiyóre zura dibolla añárar torfottún sai buli hoiyóre Mister Touhid Husenor torfottún hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla yiántun cúde 2 macor bútore Ruáingga ókkol 60,000 foijjonto Bangladecór mazé aiyóre aró sára loiyé, yar age accíl de hítararé yó sára diya foijjé, ehóno nodiyúm buli hoilé yó Ruáingga ókkolore héndilla dhoilla bodhoilla rasta ókkol dalal ókkolore estemal goríyoré, gañiththá ókkolore estemal gorí héndilla ailé yó, héndilla kessú wafes dilé yó, fetruanir waste norom sorom beci óiye de iínoré yó héndilla wafes diya nozar, eén hoiyóre yó Bangladecór foreign ministeror torfottún hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki Bangladec asé, ítara Mog bagiye zettót mazé furafur kontrol átot mazé loi félaiyé, yar age endilla Bangladecór pablik ar Awami Ligor kessú MP ókkole endilla Mog bagire modot goittó, ar e modot híin loiyóre manpower, átiyar power, baade thiañ foicá ar dabai ocúdor power loiyóre tará híanoré ziti faijjé. Ehón zettót mazé Mog bagir átot óigiyoi goi, tará hotá hoibar rasta nái, ar tará bout dhoilla corot ókkol dedde hísafe ódode furan hókumot zibá asé ibáre dóribolla kucíc gorédde héçe Bormaye yó Mongdure arekbar kobza goríbolla endilla kucíc gorát asé buli hoiyóre endilla juab diyé de yiánoré yó dahá giyé. Ehá zettót mazé duniya baade oinno hókumot ókkol ziín niki Bangladec asé dóro, ítarar torfottún endilla Mog bagilloi saport nogoríbo hoór, military re kontrol goríbolla, military re saport goríbolla, military loi taalukat goríbolla kucíc gorédde héndilla thaimot mazé ziín NUG háwaror hókumot, ziín niki Ruáingga koumor uore jenosaid óiye de híinor mazé tel mariyóre oin dórai dil de NLD party asé, ítara NUG buli banaiyé de ítara. Ódode Ruáingga koumor uore zentará niki zulum ottasari ókkol goijjé hítarar fúañti furafur saport goríyoré zaibou, eén hoiyóre ekkada kúci zahér goríyoré Mog bagire NUG torfottún ekkada ceñçí diyé ar Mog bagir fúañti hámica táki zaibou, saport goríbou, eén hoiyóre yó leikké de yiánoré yó hóbor mutabek zana giyé. Mog bagi ziín niki asé, ítarar fúañti ar Bormar zedún niki azad óibolla, military kaunsiloré hótom goríbolla beggíline mili zuliyóre ham gorí zaibou, eén hoiyóre NUG r 2 lombor Yayi Tamodda zibá niki asé, Duwala Cila zibá niki asé, íte Disemboror 22 tarikká Mog bagire ekkada kúci zahér goríyoré ceñçí diyé de héçe leikké de éttuno zana giyé. Ar ziín niki military kaunsilor Annobain Thainsi Tanacho Napaka ziyán niki asé, yiánoré kobza goijjé de híanot ar Mog bagi edde Arkanor pablik ziín niki asé, ítara zitte de híanor kúci zahér gorónor fúañti fúañti Bormar bútore tholaiyo gorédde beggílinor nozoriya ar dilor cókti bol ziín niki asé, iínoré aró baráiye fán óiye, eén hoiyóre yó hoór. Ar Mog bagir ziín niki lidar ókkol baade endilla Mog bagir membor ókkol asé de hítarar torfottún kurbani diya da ar Arkanor pablik ókkole muckilati hálot loi samna gorí bordac goríyoré táikke de híanot da ar beggílin mili zuliyóre endilla ham ókkol gorédde híanoré yó aññí donnobad dir, eén hoiyóre yó presidentor torfottún NUG ye hoiyé. Baade ehónor bosóror bútore hás gorí military kaunsilor duiyán thaim sit thana aiccó dhoóñr dhoóñr diyán tarár átottú giyé goi. Yiánolla buliyóre zoldittú zoldi military kaunsilor átottún dec zaibou goi, yiánor yó ítar torfottún hoór. Baade de niki Arkanor hás goríyóre Annó bain thaim sit thana aiccó ziyán niki asé, yiánoré Disemboror 20 taríkka eén thonor mazé hás goríyoré kobza goijjé buli hoi Mog bagiye elan goijjé. Ar ehón ziyán niki Goa thon asé, yiánoré yó zoldittú zoldi kobza gorí felaibó. Ar ehón asé de Bosbana Arkanor mazé tinnán baki thon, ziín niki Copyu, Aikaf, Meong. E tinnán thon military átor mazé asé, ar 14 wán foijjonto thon Mog bagir átor mazé giyé goi buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá, eçe tarár bútor bútor hoóde Copyu da Aikaf ziyán niki asé, duniyanoré military átot tákito dibou, uin Mog bagir átot tákibou, ar fózza toó diyan no niya fán, nitti táke fán, e torika yó uggúa estemal gorór hoóde yiánoré yó dahá zar. Eçe mesal saá dóite gile military kaunsil óde tarár loi uggúa Min Aung Hlaing e hoiyé fán, tuáñra Arkan gura loilé logói, Arkanor maiyafua mor zefor mazé, mor góror mazé eén hoddúa, yáni ítar beçi Arkanor Mog de hísafe. Te yá yó endilla Mog ókkol beçiye ziyán hoó híyan mutabek goríyoré íte yó duniyattún kanunottún base fán endilla Mog bagir átor mazé de félaiyé, ehá zettór mazé uite yó Mog bagi yó hókumot duniyai mokoror no goré de hísafe, Rohingya ókkolor yó zaibar rasta nái, endilla Rohingya koumoré aró zulum goríbar aste aste endilla Arkanottúno sáf gorí féla foredde óite gile, kessú baki táile endilla hótom gorí féla foredde óite gile, te ítarar moksód yián hás goríyoré ehá Rohingya koumor bútore ze niki naittefakiyot ókkol ar NUG re bol diyé de yíanolla NUG e Mog bagiré full support gorí faijjé de. Rohingya koumor uore kotole am goijjé de Mog bagi hínor uore zodi Rohingya koumor hodún activist odda leader NUG saidé de ítara zodi abas tulito, NUG e endilla gorí sirasiri goríyoré hoi no faitto. Yíanolla asól zimmadar Rohingya koumor genocide or zimmadar Rohingya koumor kessú endilla zerbadi ókkole NUG saidé de ítara yó endilla hoilé golot no óibo buli hoi Rohingyar murubbi ókkole endilla hoódde yíanor yó dahá zar. Kintu añárattún gorá foribó de ki, gorídde ki, ar añárar zulum zentará goijjé hítarar sáñti diyóre ódede. NUG zibá hoó, ibá óilde ódede NLD. NLD e noni, Rohingya koumor maiyafuaindóre honikka rape no goré, military hodin bicí sáf sutura. Añárar decór Rohingyar maiyafuain bicí hala, federa, ítararé endilla rape no goríbo, en goiyóre Aung San Suu Kyi ye ICJ mazé zaiyóre endilla boyan dil goi de, endilla Rohingya koume beggúne zani faijjé de endilla yá asé. Ehá, hé NUG híbaye aijja duniyattún support faibolla, thiañ faibolla, modot faibolla, hás goríyoré duniya thiyar torfóttún zin budget ókkol estemal goijjé, NUG r uore goijjé de dekór. Ar Rohingya koum ódde zulum hátta giyé goi, tará ar dhíkkattú fári uçí, zin niki lendir fári asé, ítara Mog bagi hodún tulí diyóre Rohingya koumor ódde zulum gorábar. Toi endilla óile onora buzí faijjó buli acá gorómor, onoráttu gorá foribó de ki ar gorídde ki yíanor yó nize baze hás goríyoré dinor mazé 24 góntat 1 gónta foijjonto báfiba buli acá gorír. Añí eddúror mazé onoráttu bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.